А ме тэд шуа ю. Тэнад йӧлысь воштысь нин кытчӧ. Став ведра, став йи тырӧма йӧлӧн. Со мыссян додъяс, весиг йӧв. Но тайӧ нинӧм на, вот ме мӧд мӧскӧс лӧсьӧда. Некытчӧ кӧ тіянлы воштыны йӧвсӧ, нуӧй сійӧс завод вылӧ. Сэні тӧдӧны, мый вӧчны йӧлысь. Йӧв вӧчанінӧ прӧста сідз он сюр, лоӧ вежны паськӧмтӧ. Со миян сетісны еджыд халат и со татшӧм шапочка. Но мый, мунім? Йӧв радейтысьяс вермӧны вежӧктыны. Видзӧдӧй, мыйта бак и гӧгӧр сэні йӧв. Йӧвлӧн пӧльза йылысь, буракӧ, быдӧн тӧдӧ. Сійӧ озыр кальцийӧн. Кальций колӧ миян лыяслы, пиньлы, юрси да гыжлы. Но йӧв лӧсялӧ оз быдӧнлы. Мукӧдыслӧн йӧв вылӧ аллергия. Олӧма йӧзлы оз лӧсяв лактоза, сакар, коді эм йӧлын. Мӧд делӧ шома йӧлысь вӧчӧм сёян-юантор. Найӧ лӧсялӧны быдӧнлы. А кальцийыс сэні йӧв серти абу этшаджык. Кыдзи да кутшӧм сёян-юан вӧчӧны шома йӧлысь, да мыйӧн найӧ торъялӧны, тані и тӧдмалам. Карса завод вылӧ быд лун вайӧны 30 тонна йӧв. Тайӧ пӧ абу уна, но и абу этша. Йӧв кындзи сійӧ тырмӧ кефир, ряженка, йогурт, нӧк да мукӧдтор вылӧ. Медводз вайӧм йӧвсӧ видзӧдӧны лабораторияын. Тӧдмалӧны жирность, видзӧдӧны, медым эз вӧвны лёк бактерияяс. Сэсся нин йӧвсӧ пастеризуйтӧны. Ну, часть витамин, естественно, разрушается. Дерт, мукӧд витаминыс пастеризация дырйи вошӧ. Пастеризация вӧчам 92–95 градус дырйи 20 секунда чӧж. Микрофлораыс этшаника тшӧтш кулӧ, но мыйкӧ да, дерт жӧ, кольӧ. Пастеризуйтӧм йӧв кӧдздӧдӧны да мӧдӧдӧны торъя бакъясӧ. Йӧлысь вӧчӧны зэв уна сёян-юан. Висьталам некымынтор йылысь. Со шомйӧв, кефир, но сійӧ абу на дзик дась. Сійӧс кисьтасны пачкаӧ, кутасны видзны аски асылӧдз, а ми ӧні нин видлам, кутшӧм сійӧ. Зэв чӧскыд. Медводз колӧ висьтавны, мый сэтшӧмыс кефир. Мукӧддырйи кефир нимтӧны шомйӧлӧн. Но шомйӧлысь, простоквашаысь, кефир торъялӧ кӧрнас, а нӧшта сійӧ мӧд нога вӧчӧны. Ним сертиыс нин гӧгӧрвоана: шомйӧв — тайӧ шузьӧм йӧв. Артмӧ сійӧ йӧлын олысь бактерияяс отсӧгӧн. Йӧлыс шоналӧ, и бактерияяс заводитӧны ассьыныс уджсӧ, шоммӧдӧны йӧвсӧ. Кефир шомйӧлысь торъялӧ сійӧн, мый артмӧ специальнӧй бактерияяс, сідз шусяна кефирнӧй грибокъяс отсӧгӧн, кодъясӧс сорлалӧны йӧлӧ. Ӧні ті аддзанныд найӧс сюрс пӧв ыдждӧдӧм бӧрын. Кефир чужис Кавказын. Сэтчӧс йӧз кефир не сӧмын юисны асьныс, нӧшта на и вузалісны. Но вӧчан ногсӧ некодлы эз висьтавлыны. Удайтчис кефир йылысь тӧдмавны сӧмын 20-ӧд нэм заводитчигӧн. Москваын кефир заводитісны вузавны 1913-ӧд воын. Сэсся нин сійӧ паськаліс Россия да мир пасьтала. Кефир, там и молочный. Кефирын кык сикас шузян ног. Прӧста шоммӧм да спиртӧвӧй шузьӧм. Та вӧсна кӧрыс кефирлӧн неуна чеплялана. Дерт, некутшӧм спирт кефир оз содтыны. Сійӧ артмӧ йӧв шузигӧн. Но спиртыс кефирын зэв этша. Сы вӧсна вина моз сійӧ юрад оз варт. Во время сквашивания проходят сложные микробиологические. Йӧв шузигӧн мунӧны микробиологическӧй да биохимическӧй процессъяс. Кор йӧлыс шузьӧ, заводитӧны уджавны шоммӧдан микроорганизмъяс. Йӧлыс шоммӧ, сэсся сукмӧ, артмӧ сылӧн рӧмыс да кӧрыс. Вкус, внешний вид продукта. Всё это в процессе сквашивания. Сукмӧм бӧрын кефир гудралӧны да кисьталӧны пачкаясӧ. Но та вылын кефирлӧн вӧчӧмыс оз на помась. Пачкаясын кефир олас нӧшта 18 час. Та бӧрын сійӧ лоӧ дась. Кефир позьӧ вӧчны и гортын. Грибокъяс вузалӧны аптекаясын. Но та вылӧ тіян колӧ тӧдны, кор да мыйта грибок колӧ пуктыны йӧлӧ, медым артмис чӧскыд да полезнӧй кефир. Ті, дерт, он аддзы, а тайӧ бакас вӧчӧны ряженка. Мыйӧн, шуам, ряженка торъялӧ шом йӧлысь? Вӧчӧны ряженкасӧ пӧжӧм йӧлысь. Йӧвсӧ медводз шонтӧны 90–95 градусӧдз, видзӧны сэні 3 час. Сэсся кӧйдӧдӧны бӧр 43 градусӧдз и содтӧны сэтчӧ специальнӧй микроорганизмъяс. Найӧ кутасны шоммӧдны йӧвсӧ, пӧжӧм йӧвсӧ. И сідзи артмас ряженка. Ряженка вӧчигӧн йӧлӧ содтӧны сливки. Сы вӧсна шом йӧв либӧ кефир серти ряженкаын жирыс унджык. Шуам, кефирын 2,5 либӧ 3 процент, а ряженкаын 4. Но медуна жирыс, дерт, нӧкйын, 15-сянь 50 процентӧдз. Нӧк, позьӧ шуны, тайӧ шоммӧдӧм да сукмӧдӧм сливки. Врачьяс серти, нӧк ёна колӧ лёк аппетита да улын вира йӧзлы. Но и йогурт — челядьлӧн медрадейтана сёян. Збыль вылас йогурт зэв полезнӧй, абу кӧ содтӧма сэтчӧ некутшӧм химия. Унаӧн чайтӧны, мый йогурт — тайӧ фрукты да вотӧсъяс сора юммӧдӧм шом йӧв. Збыль вылас йогурт вермас лоны и сакартӧм. Йогурт, кефир, ряженка — ставыс тайӧ шома йӧлысь вӧчӧм юанторъяс. Торъялӧны сӧмын вӧчан ногнас. Найӧс вӧчӧны торъя бактерияяс отсӧгӧн. Оз ков повны биокефиръяс да биойогуртъясысь. Прӧстӧй кефирысь да йогуртысь найӧ торъялӧны сійӧн, мый сэтчӧ содтӧны бифидобактерияяс. Тайӧ ловъя микроорганизмъяс, пробиотикъяс, кодъяс отсалӧны бурджыка уджавны сювйыдлы. Рысь — тайӧ тшӧтш шома йӧлысь вӧчӧмтор. Рыськын уна белок да кальций. Мукӧдысь сійӧ торъялӧ сійӧн, мый рысь вӧчигӧн шоммӧдӧм йӧлысь торйӧдӧны йӧвва, сывороткасӧ. Бӧръяыс тшӧтш ёна бур. А сывороткаыс колӧ мортыслы, медым вздутие эз вӧв, колӧ сывороткаыс, вот сійӧ лӧз йӧлвасӧ кодӧс шуӧны, сійӧс позьӧ юны быд лун, медым кишечниксӧ очищайтіс. Сэні ведь быдта шлакыс накапливайтчӧ всю жизнь. Кефирыс тоже кисломолочнӧй. Сійӧ восстанавливает кальций достаточно, витамина С. Сійӧн колӧ, конечно, молочный продукт, это всю жизнь водзын вӧлі мӧс видзисны, кӧза видзисны, и челядьяс, и пӧрысьяс быдмисны дыр, зэв дыр олісны. Йӧв, кефир либӧ йогуртъяс ньӧбигӧн колӧ бура видзӧдны пачка вылысь гижӧдъяссӧ. Йӧлысь вӧчӧм сёян дыр оз ов. Шуам, йӧв 5 лун, шом йӧв да кефир медунасӧ 7 лун. Но тшӧкыда овлӧ гижӧма, мый йӧв либӧ йогурт позьӧ видзны некымын тӧлысь. Татшӧмторйыс вермас лоны сӧмын стерилизация бӧрын, кор йӧвсӧ шонтӧны 130 градусӧдз. Та дырйи кулӧ став витаминыс да бур бактерияясыс. Лёксӧ, дерт, татшӧм юанторйыс оз вай, но и бурыс сэні тшӧтш абу. На упаковке пишем, что в течение срока годности количество молочнокислых микроорганизмов в таком-то количестве. Пас вылын гижам, мый урчитӧм кадколастӧ сёянас колана мында бактерия. Кефирын нӧшта индам дрӧжжи йылысь. Кадколастӧ, кор кефир да йогурт позьӧ юны, став микроорганизмыс сэні тырмымын. Индӧм кад кольӧм бӧрын налӧн лыдыс вермас чинны. В дальнейшем при хранении они могут уменьшаться в своём количестве. Йӧлысь либӧ шома йӧлысь вӧчӧм сёян-юан не сӧмын чӧскыд. Медводз тайӧ пӧльза. Кефир, шомйӧв, нӧк, рысь, йогурт. Мый сёйны-юны, быдӧн, дерт, ачыс бӧрйӧ. Шома йӧлысь вӧчӧмторъяс сетӧны мортлы не сӧмын кальций, а нӧшта на и А, Б, Д, Е витаминъяс. Полезнӧй бактерияяс видзӧны висьӧмысь сюв да отсалӧны сылы колана ног уджавны. А нӧшта найӧ отсалӧны миян вир-яйлы тышкасьны уна висьӧмкӧд, весиг туберкулёзкӧд.